E season nobo di NBA ta den porta. E training camp nan lo habri den menos cu 2 siman. Y tin Eric Bledsoe, cu a agente liber dia 1 di juli, no a firma cu ningun ekipo. Suns a ofrece 48 miyon pa 4 temporada, pero Bledsoe kier 84 miyon pa 5 temporada. Bledsoe, por keda sin un temporada nobo, of tin cu tuma otro proporcion mas abou. Ban aki loke ta bay pasa. Y hopi biaha nos ta tende cu hoben cu ta na scol y ta bon deportista, ta buscando scholarship. Awor tin oportunidad pa haci try out aki. Lo haci try out pa baseball. Otro aña, ta mas deporte. E prome aña, prome edicion di programa aki. E un programa cu nos ta trece tur aña. E aña aki nos ta trece pa baseball. E programa basically ta busca scholarships den forma di yeah, athletic scholarships pa mucha entre edad di 5 te 21 aña. Dus nan tin un gap hopi grandi y cu nan por train y develop mes y prepara mes pa un scholarship. Y loke e programa y e compania cu ta treciendo ta haci ta, nan ta yuda y guia mucha nan den proceso di con pa un scholarship y di un manera realistico. Y yuda nan cu TOEFL, cu SAT, cu tur esey y tambe parti di papel tambe. E cu great e programa cu tambe ta, e no ta solamente pa baseball. Otro aña nos tambe ta trece pa mas diferente sport. E aña aki solamente baseball, pero como cu ta asina un oportunidad pa mas diferente sport, bo tin mucha nan cu ta hunga dos diferente sport. Dus nan por try out pa futbol, pa baseball, pero e scholarships nan por bay di bowling, di boxing, di turner, tin mas di 21 diferente sport cu e compania ta busca scholarships p'e. Actualmente nos ta haciendo aki un tryout di baseball y e tryout ta encera cu nos ta trece coaches di colleges di Merca, anto nan ta evalua mucha nan. Y como e coaches nan mes ta bini, nan ta dicidi on the spot tambe, si nan ta duna mucha un scholarship. Dus mucha por haya e dia ey mes, cu e por haya un scholarship. Anto, e otro parti great di programa ta, e compania cu ta trece e coaches pa mi, nan tin e capacidad pa duna e otro mucha nan un shot, un scholarship tambe. So nan tin un network di mas di 3 mil colleges na Merca. Cu nan ta yora despues di wak, bon bisto tin un mucha cu awor scouted, pero tin 3, 4 mucha ainda riba veld cu tin potential. Anto yora nan ta bay meet cu e mucha ne, y nan ta bay papia cu nan, explica nan wak, nos por bay traha un plan pa bo, y nos por ayora busca un college pa bo un scholarship. E ta dia 27, cuanto mucha lo por participa na e tryout aki? E como mi ta treciendo un coach so, mi tambe ta limita na 35 mucha. So realisticamente un coach por evalua tanto mucha so. Y mi kier toch e mucha nan un bon oportunidad pa e coach wak nan bon. Esey tambe ta un parti di evento. Esey tambe ta dia 27 di 8 or di mainta te 5 or di atardi na Winston, na Santa Cruz. E otro parti di evento tambe ta un conference y un information mas pa ouders di otro sport y tambe ouders di mucha di hopi mas young tambe cu siña di e programa y siña di scholarships con pa hay'e y con e proceso tambe. Esey tambe ta dia 26, diabierna dia 26 di september. Esey tambe ta na API. Asina ta, tin oportunidad pa scholarship, bay purba bo suerte dia 27, el a splica, ey a splica, chance pa tey, tambe un dia prome tin informacion, so hopi mucha cu busca scholarship, pero awor cu chance ta presenta, Ronnie?